Le soleil se levait sur Essoma, village de pêcheurs posé entre la mangrove et l'océan. Chaque matin, les femmes chantaient en lavant les filets, les enfants couraient sur le sable, et les anciens récitaient les prières aux esprits des eaux. La vie suivait le rythme du vent et du sel. Parmi les pêcheurs, Keba était le plus audacieux. Jeune, fort et un peu orgueilleux, il croyait plus en ses bras qu'aux anciens rites. Quand le vieux Demba, chef du village, lui rappelait « Ne pêche jamais sous la pleine lune. Cette nuit-là, Mamiwa te veille. » Keba riait doucement. Si la déesse veut du poisson, elle n'a qu'à venir le chercher elle-même. Il ignorait que ces mots allaient changer son destin. Ce soir-là, la mer brillait d'une lumière étrange. Le vent s'était tu, et la lune baignait les vagues d'un éclat argenté. Keba, défiant les avertissements, prit sa pirogue et partit seul vers le large. Ses rames glissaient dans l'eau comme dans un miroir. Il jeta ses filets, et presque aussitôt, sentit une force tirer violemment. Le filet vibrait, lourd comme s'il avait attrapé la mer entière. En le remontant, il découvrit un poisson aux écailles d'or et d'argent, ses yeux brillants comme deux perles vivantes. Le poisson parla, d'une voix douce comme l'eau. « Libère-moi, fils des hommes, ou ton orgueil engloutira ton peuple. » Keba, tremblant, pensa à la gloire. Un poisson parlant. Il pourrait le vendre, devenir riche, prouver qu'il n'avait besoin d'aucun esprit. Il leva la rame, et tua le poisson. La mer devint soudain noire. Un vent glacial s'éleva. Une vague gigantesque se dressa, et dans son écume apparut le visage d'une femme, aux yeux aussi profonds que l'océan. « Tu as rompu le serment. » murmura Mamiwa te. Puis la tempête l'engloutit. Au matin, le village se réveilla sous un ciel plombé. Les pêcheurs revinrent les filets vides. L'eau sentait la cendre, les poissons avaient disparu. Les femmes pleuraient. Les enfants, affamés, demandaient pourquoi la mer avait tourné le dos à Essoma. Le vieux Demba comprit aussitôt. Il alla frapper à la porte de Keba. « Fils, que s'est-il passé cette nuit ?» Keba, pâle, ne répondit pas. Il ne voulait pas avouer sa faute. Mais les signes étaient là, un serpent d'eau apparut sur la plage, et au sommet du grand baobab, un oiseau noir cria 3 fois avant de s'envoler vers la mer. Alors Demba déclara. Le serment a été brisé. Mamiwa te réclame réparation. Aïssata, la fiancée de Keba, était la guérisseuse du village. Chaque nuit, elle allumait des bougies près du puits et murmurait des prières à la déesse. Mais la mer restait sourde. Une nuit, elle rêva. Elle se vit dans les profondeurs, entourée de poissons en lumière, et au centre, Mamiwa te, parée d'or et de coraux. La déesse lui dit. Le cœur de celui que tu aimes m'appartient. Il a volé la vie, il devra me la rendre. Aïssata se réveilla en larmes, le front couvert d'eau salée. Elle courut voir Keba. Ce que tu as fait, il faut le réparer. Mais Keba secoua la tête. Ce ne sont que des contes de vieux. Je trouverai une solution sans leur dieu. Pourtant, dans ses yeux, on lisait la peur. Les tambours résonnèrent. Tout le village se réunit sous le grand fromager. Le vieux Demba parla. Autrefois, notre ancêtre fit un pacte avec Mamiwa te. En échange de la prospérité, nous offrions chaque année un collier d'or et une prière. Ce collier a disparu avec le poisson sacré. Tous se tournèrent vers Keba. Son silence fut une confession. Une vieille femme s'écria. Que la mer le prenne, s'il faut sauver nos enfants. Mais Aïssata s'interposa, suppliant les anciens de lui laisser une nuit. Donnez-moi une chance. L'amour peut apaiser les esprits. Le soir, Aïssata marcha jusqu'à la plage, tenant une fileur. Elle s'agenouilla et chanta le chant des prêtresses disparues, que lui avait appris par sa grand-mère. Le vent s'arrêta. L'eau se mit à bouillir doucement. De la mer surgit une voix résonnant, Mamiwa te, aux cheveux d'argent, au visage aussi beau que terrible. Ton peuple a oublié mes lois. Le cœur du pécheur sera le prix de son orgueil. Aïssata tomba à genoux. Épargne-le. Je donnerai ma vie s'il le faut. La déesse la contempla longuement. Le sacrifice d'une âme pure ne rachète pas la faute d'un orgueilleux. Mais ton amour me touche. Alors, dis-lui de venir à moi. De descendre sous les vagues, et d'écouter la vérité de son sang. Puis elle disparut, laissant derrière elle une rose d'eau flottant sur le sable. Aïssata raconta tout à Keba. Il pâlit, prit sa pirogue, et sans un mot, partit vers l'horizon. Le vieux Demba murmura. Qu'il parte.
Seuls les coupables peuvent parler aux esprits. Le ciel s'assombrit. Les vagues s'écartèrent comme une porte. Keba ferma les yeux, tenant contre sa poitrine le collier qu'Aïssata avait tressé de coquillages et de cheveux. Il plongea. Sous l'eau, les sons devinrent en musique. Des silhouettes dansaient entre les coraux. Et au cœur des abysses, Mami Wata l'attendait, assise sur un trône de nacre. Te voici enfin, fils de la terre. Viens entendre le serment que ton sang a oublié. La mer se referma. Keba n'est jamais revenu. Mais la mer s'est calmée. Les enfants ont cessé de tousser. Les poissons, lentement, sont revenus. Aïssata regarde chaque matin l'horizon, certaine qu'un jour, les vagues lui rendront celui qu'elle aime. Le serment n'est pas brisé, murmure-t-elle. Il s'accomplit.